Halo guys, kembali lagi di channel Gadgetindo dengan saya Randy. Hari ini saya kedatangan satu buah paket nih dari salah satu marketplace di Indonesia, dari Tokopedia lebih tepatnya. Jadi kemarin saya order salah satu HP Xiaomi, jadi ini HP baru yang kayaknya nih HP sepi peminat ya, karena saya lihat-lihat memang banyak yang stoknya tuh masih ada sampai sekarang, padahal ini dirilisnya dari 2018 dan sepertinya memang sepi peminatnya. Jarang ya HP Xiaomi, apalagi HP mid-range itu sepi peminat, dan ini adalah salah satunya. Dulu ini harga barunya 3,6 apa 3,7 juta. Rasanya itu sih yang buat HP ini tuh kurang laku. Dan ini harga barunya sekarang tinggal 1,6 juta aja. Udah bisa nebak smartphone apa? Oke, langsung aja kita unboxing ya. Ya, ini dia smartphone-nya Xiaomi Mi A2 Android One. Ini garansi resmi dari TAM Indonesia dan ini masih baru. Ini untuk sisi kanan Mi A2 seperti biasa. Ini untuk di bagian belakang, spesifikasinya kameranya ada 12 dan 20 megapiksel AI kamera. Terus 20 megapiksel untuk kamera depan. Chipsetnya Snapdragon 660. Dan ini menggunakan Android One, bukan MIUI. Dan ini versi yang saya beli adalah 464 GB. Yuk langsung aja kita buka isi kotaknya ya. Oh ya, buat kalian yang berminat, link pembeliannya saya taruh di kolom deskripsi di bawah ya. Jadi kalian bisa cek langsung aja. Oke, di bagian atas ini ada penyekat pertama. Kita lihat ya isinya. Isinya pasti nggak jauh dari ya silikon case. Oh, ini ada sesuatu. Saya singkirkan dulu ya. Ini silikon case-nya ya bening, sama seperti smartphone Xiaomi pada umumnya. Terus ini kitab-kitab. Dan ini adalah ternyata dongle jack audio USB-C to jack audio 3,5 mm. Artinya ini smartphone nggak ada jack audio 3,5 mm. Lalu ada pin ejector. Dan ini dia smartphone-nya. Kita lihat dulu dan kita singkirkan. Kita lihat isi kotak lainnya. Ini ada charger. Kepala chargernya, ini outputnya sebentar ya, saya lihat dulu. Fokus. Ya, ini 5 volt 2 ampere. Ya, 5 volt 2 ampere atau 10 watt. Padahal ini sebenarnya udah support 18 watt ya, quick charge 3.0. Terus apalagi kita lihat ini gimana bukanya ya. Oke, ini ya ini seperti biasa ada kabel data USB-C, dan yang terakhir ini masih ada satu lagi. Oh, ini ada earphone. Jarang-jarang ya HP Xiaomi memberikan earphone. Ini earphone-nya ala-ala punya Apple, dan ini menggunakan jack audio 3,5 mm yang nanti disambungkan ke dongle. Mana tadi dongle-nya? Ya, disambungkan ke dongle di sini. Oke, ini saya rapikan dulu, nanti kita ke smartphone-nya ya. Ya, ini dia smartphone-nya Mi A2. Di depan ini ada stiker ya. Stiker spesifikasi utama 12 megapiksel dan 20 megapiksel AI dual camera. Terus 20 megapiksel selfie kamera dan Snapdragon 660. Ini untuk ketebalannya dia cukup tipis. Tipis banget malah ini. Bawahnya ini ada USB-C. Terus ada grill speaker dan salah satunya pasti ini mic. Terus bagian kanan ada tombol power. Terus di sini ada volume up and down. Di atas ada infrared blaster. Terus bagian belakang seperti biasa ini masih menggunakan si frame metal ala tahun 2018
Ini fingerprint scanner dan ini bump kameranya tebel banget cuy. Bisa dilihat ya, ini tebel banget. Ini kayaknya sama dengan Redmi Note 7. Untuk SIM cardnya saya lihat dulu ya. Untuk SIM cardnya kita bisa lihat ini SIM cardnya 2 SIM tanpa ada micro SD. Ya, bisa dilihat ini 2 SIM tanpa ada micro SD. Ya, oke guys, kita lanjut. Sorry tadi kameranya habis baterai, saya ganti baterai dulu. Kita lanjut ya. Ini untuk penampakan bagian depannya. Ini langsung kita kletek aja. Oke, ini layar depannya. Ini menggunakan layar IPS. Oke, ini desainnya seperti ini. Masih cukup jadul ya. Rasanya ini masih jadul banget. Layarnya ada poninya, tebel atas bawah. Ya, ini 2018 sih udah bagus ya desain seperti ini. Ini layarnya tadi 5,99 inch atau 6 inci, terus menggunakan panelnya masih IPS, resolusinya Full HD. Terus ini yang bikin dia super tipis, ternyata nih baterainya cuma 3000 mAh. Jadi mungkin sepertinya nih salah satu pertimbangan orang nggak ngambil ini smartphone. Ini udah masuk, saya setting terlebih dahulu ya. Ya, dan inilah tampilan dari Mi A2 di pertama kali dinyalakan ya. Kita lihat terlebih dahulu, ini untuk software yang digunakan. Ini masih menggunakan Android 8.1. Ini keterangan ya, saya turunkan sedikit. Oke, ini masih menggunakan Android 8.1. Coba kita cek update. Oke, ini udah ada update ya. Ada 1 gigaan. Harusnya sih ini udah Android 9 atau mungkin udah Android 10. Jadi kita lihat aja nanti, karena ini menggunakan Android One, harusnya ini disupport sampai maksimal 2 atau 3 kali software ke depan. Artinya kalau secara bawaan Android 8, nanti dia akan pasti dapat upgrade Android 9 dan minimal ke Android 10 atau mungkin sampai dengan nanti Android 11. Sambil nunggu download, kita coba lihat-lihat ya. Nah, ini dia untuk isi bawaan dari si Mi A2 yang namanya Android stock ya, seperti ini ya. Simple, terus nggak banyak bloatware, hanya ada aplikasi Google yang sederhana. Di bagian atas, kalau kalian mungkin pernah pakai Pixel ya, isinya lebih kurang seperti ini. Atau mungkin kalian pakai custom ROM yang base-nya AOSP ya, lebih kurang dia seperti ini. Kita coba tes kameranya ya. Oh ya, sedikit cerita. Buat kalian mungkin yang pernah pakai Redmi Note 5, kalian pasti ingat rata-rata kamera portingan itu menggunakan kamera software dari Mi A2. Coba ya di flashback, MIUI kamera dari portingan tuh rata-rata menggunakan kamera Mi A2. Artinya ini kamera bagus. Jadi dia punya kamera ini, yang atas kayaknya sih ini yang 12 megapiksel dan yang bawah ini khusus low light yang 20 megapiksel. Jadi dia punya 2 fungsi yang berbeda antara kedua kameranya. Coba kita tes dulu ya untuk fotonya seperti apa. Coba lagi ke pohon. Bentar ya. Ini untuk softwarenya, kita bisa lihat ya. Ada beberapa pilihan, short video, lalu ada video, foto, portrait, ini square, panorama, sama manual. Untuk manual sendiri, ini kita bisa atur pemilihan lensanya ya. Seperti yang saya bilang barusan, untuk lensa ada 2 lensa, dia ada lensa low light menggunakan yang 20 megapiksel tadi. Dan ada ini lensa reguler. Kalau pakai mode auto, dia akan memilih sendiri secara otomatis. Lalu ISO mulai dari 100 sampai maksimal 3200. Shutter speed 1/1000 sampai paling lambat 32 detik. Terus ini fokus kita bisa atur. White balance juga bisa kita sesuaikan. Kita lihat untuk settingan foto.
Ya, ini dia untuk settingan foto. Kamera frame ini standar. Kayaknya nggak ada pengaturan lain-lain ya, karena memang ini ala Google ya, ala Android One, nggak banyak settingan di sininya. Untuk video coba kita lihat. Oh, ini video bisa slow mo ya, bisa slow mo dan time lapse. Untuk settingannya kita bisa lihat video maksimal di Ultra HD 4K 30 fps. Terus time lapse intervalnya bisa diatur. Untuk video slow mo ini paling lambat ada di, coba ya, ada di ya, ini untuk slow mo-nya hanya di resolusi 720p dan maksimal di 120 fps doang. Nggak begitu impresif. Kayak HP Sony mungkin bisa sampai 960, ini hanya 120 aja. Mungkin nanti detail foto-foto, tes kamera dan lain-lain akan saya buat di video review terpisah. Lalu untuk spesifikasi menggunakan Snapdragon 660, mungkin saya nggak usah tes terlalu banyak kali ya, karena mungkin udah pada tahu performa dari Snapdragon 660 seperti apa. Ya, tampaknya segini dulu aja untuk unboxing kali ini dari si Xiaomi Mi A2 ini. Ya, jadi ini adalah salah satu smartphone Xiaomi yang kurang laris waktu awal dirilis. Dan sekarang harganya tuh udah anjlok banget. Tuh turun lebih dari setengahnya. Jadi buat kalian yang berminat, itu boleh cek link yang ada di kolom deskripsi. Saya udah kasih di mana saya beli ini HP. Ya, segini dulu. Oke, Randy pamit. Terima kasih ya buat yang udah nonton. Silahkan like dan share video ini jika menurut kalian video ini bermanfaat. Randy pamit, sampai jumpa di video berikutnya. Yuk, bye-bye.